amigunan, nos ta bek den bo programa Computers Vibe. Ken por imaginá ku ya kaba nos ta den edishon number nuebe? Tempu en bèrdat ta bula hopi lihé, no ta bèrdat? Apesar dje situashon mundial di e coronavirus ku nos ta den awor aki, nos a sigui traha duru pa keda informá boso di tur asuntunan ku tin haber ku computers. Durante e temporada aki ku mayoria hende ta na kas, e uso di internet a subi bai sky high. Internet sigur a bira un parti hopi importante di bida di hendenan aki riba tera. Awor, papiando di internet, bo nunka yega di puntra bo mes kiko internet ta? Si un hende puntra bo awor aki kiko internet ta, bo ta kere ku lo bo por spliki esei? Dus, kiko internet ta? Wèl, esei lo bira nos tópiko den e edishon aki. Paga antenshon na e siguiente video aki ku den un manera simpel ta bai splika nos kiko Internet ta. Internet ta un nètwèrk global di biyones di kompüternan i otro aparatonan elektróniko ku ta wòrdu usá pa entregá un kantidat grandi di página digital ku nos ta yama World Wide Web. Internet ku World Wide Web no ta e mesun kos. Internet eigenlijk ta un sistema enorme di kabelnan físiko ku ta pasa rònt mundu konektando aparatonan di kòmpiuter na e serversnan ku ta warda e páginanan ku nos ke wak riba nos PC. Kon esaki ta traha? Pa di promé, bo mashin mester ta konektá na bo internet provider su nètwèrk. Pabien! Bo ta parti di awor di internet. Dor di hinka e adrès dje wèpsait ku bo ke bishitá, bo ta manda un petishon elektróniko pa haña informashon over di bo liña di telefòn òf kabel na bo internet server provider òf korto bisá ISP. E ISP ta manda e petishon na un server mas leu den e kadena na e DNS ku ta e Domain Name Server. E DNS na su turno ta aktua manera un directory. E DNS ta wak pa un match di adrès ku bo a tek riba bo PC. Ora e, e petishon ta wòrdu mandá na e server ku ta host e website ei. E server ei por ta di un otro pais. Esei ta nifiká ku bo petishon tin ku keiru pasa via kabel ku ta tantu bou di tera komo den fondo di laman pa yega su destinashon. Nan no ta kualke kabel, sino fiber optic cables ku literalmente ta konektá e mundu. Sí, konektando kontinente ku kontinente ku eksepshon di Antártika. Sí. 95 porshento di tráfiko digital internashonal ta trafiká dje manera aki. Djis pensa esaki, mayoria di bo email i informashonnan digital a pasa bou di awa. Dus tur e miles di kilometer di fiber optic cables ku ta kore bou di awa ta eigentlik e wesu di lomba dje internet. Sin e kabelnan aki, e internet global no ta traha. Straño ku por zona, e kabelnan aki tin mesun anchura ku e slang di muha mata den bo kurai kas. Hasiendo nan asina vulnerabel pa e djentenan di un tiburon. Pues, si bo internet bira hopi slow, kisas bo por kulpa un tiburon hambriente. Pero e no ta un problema. Paso e netwerk di kabel ta asina vasto ku bo petishon ta kambia di ruta i pasa via un otro ruta pa yega su destinashon. Bo petishon finalmente ta yega na e data center ku tin server kaminda e website ku bo mester ta biba. E server ta manda bo petishon i informashon bèk via netwerk kibrá na pida pida ku ta wòrdu yamá data packets. Anto bo PC ta pone esaki bèk manera un pùzel. Asina bo a risibí loke bo a pidi. Inkreibel, no? Interesante, no ta bèrdat? Nos hay un mihor komprendementu awor kiko internet ta komi i bebe? Pues, kiko nos a siña awe? Nos a siña hopi kos, no ta bèrdat? Nos a siña ku internet ta un nètwèrk global di biyones di kòmpiutersnan i otro aparatonan elektróniko ku ta wòrdu usá pa entregá un kantidat grandi di página digital ku nos ta yama World Wide Web. Esei ta e WWW òf tambe web. Pero laga nos bai djis un tiki mas profundo. Hopi ta esnan ku ta kere ku World Wide Web ta meskos ku Internet. Pero e no ta mesun kos. No. Web ta un kolekshon di diferente website ku bo por subi riba dje via di internet. Un website ta informashon ku bo por haña den forma di tèkst, imágennan, video, sonido, etc. Etc. Nan ta tuma e lugar over di por ehèmpel un artíkulo di korant òf un programa di televishon. E propósito di un website por ta kualkier kos, un plataforma di notisia, un propaganda, un libreria online, un forum pa kompartí imágennan òf un site edukashonal. Pero, pa logra yega na un website, promé bo mester ta konektá ku internet sí. Pero ainda bo no ta kla. Dikon? Pasobra bo mester di un programa ku por wak un website riba dje. Anto e aplikashon ei nos ta yama un browser. Kòrda sí ku e browser mes no ta internet. E browser ta simplemente display òf mustra bo e websitenan ku ta wardá den un server riba internet. Nos a siña tambe ku internet ta un nètwèrk global ku ta konsistí di kabelnan físiko ku por inkluí wayanan di telefòn di koper, tambe kabelnan di TV i kabelnan di fiber optic. Asta konekshonnan wireless manera Wi-Fi ku 3G i 4G nan tur ta dependé riba e kabel físikonan aki ku ta pasa bou di tera i tambe nan ta pasa den fondo di laman. Tambe nos a siña ku ora bo bishitá un website, bo computer ta manda un petishon usando waya i e kabelnan aki na un server ku por ta unda ku ta riba e planeta aki. E server ta kaminda e website ta wardá riba dje, anto e server ta traha meskos ku e hard disk riba bo computer. Ora e peticion yega na e server, e server ta kue e website anto manda esaki, esun data korekto, bek na bo PC. Anto tur esaki ta sosode den un frakshon di sekonde, masha lihe mes. Un dje karakteristikanan dje internet ku nos ta gusta mashá ta e habilidat di por komuniká kasi instantáneamente ku kualker persona rònt parti di e tera. Esei ta parti ku hendenan ta gusta mas tantu. Email ta un dje maneranan mas bieu ku nos konosé pa komuniká i kompartí informashon riba internet. Anto biyones di hende ta usa e sistema aki. Social media tambe ta permití hendenan pa konektá ku otro di un variedat di maneranan. Nos konosé Facebook, WhatsApp i hopi mas. Awe tambe ta masha fásil pa bo por papia ku un òf mil persona pareu sintá den bo mes kas. Imaginá bo esei! Programanan manera Zoom i Skype ta hasi posibel ku bo por tene reunionnan grandi i asta para dilanti un klas di 30 mucha sin sali bo kas. Algu ku 30 aña pasá no tabata por. Ta hopi kos mas bo por hasi ku internet. Bo por shop online, skucha notisia, paga bo debenan, manehá bo kuentanan bankario, buska informashon, sera konosí ku hendenan nobo, wak TV i siña kosnan nobo manera bo ta siñando awor aki riba YouTube. Hopi kos, no? Ta posibel pa bo siña i hasi kasi tur kos awe usando internet. Internet sigur ta algu masha maravioso mes. Awor, tuma algun sekonde anto imaginá bo sin internet pa un siman. Wèl, mayoria di hende lo pèrdè nan kabes. Nan negoshi tambe nan lo pèrdè. I nan bezigheidnan siguramente lo no t'ei mas. Mas ku 30 aña pasá nos a biba sin internet, sin niun problema. Pero e mundu lo por biba sin internet awe? Pensa riba esei pa un ratu. Ta duda. Esaki ta hiba nos na e final di nos edishon number nuebe pa awe. Mi ta spera ku boso a siña hopi awe i ta den posishon pa asta splika den un manera simpel kiko internet ta kome i bebe. Si boso a gusta e edishon aki, please no lubida di primi subscribe si bo no hasi ainda pa e channel aki. Anto bo por primi tambe e notifikashon òf e notification di un bèl ku bo ta mira ei pa asina ku ora un video nobo di Computer Scribe sali bo por wòrdu notifiká mesora riba bo telefòn òf kòmpiuter di esei. Awor, bo kier sa e historia di YouTube? Ki aña i pa ken el a wòrdu fundá? Keda pendiente! Keda pendiente pa e siguiente edishon no pasa bo forbei. Te aki nos ta keda. Nos ta topa otro bek otro siman. Ayo!